Governu sosa elevadór ida hodi instala iha Nunsiatura Apostólika, hodi fasilita kondisaun mobilidade Sua Santidade Papa Francisco durante nia estadia iha Timor-Leste. Governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru kuarta-feira ne'e iha Palásiu Governu Dili, aprova ona projetu rezolusaun governu nian kona-ba apoiu ba Nunsiatura Apostólika iha Dili, hodi prepara vizita Sua Santidade Papa Francisco mai Timor-Leste. Ho rezolusaun ida-ne'e, governu autoriza atu sosa no fó elevadór ida hodi instala iha edifísiu Nunsiatura Apostólika, ho objetivu hadi'a kondisaun mobilidade Sua Santidade Papa Francisco nian durante nia estadia iha país ne'e, hahú husi loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru tinan 2024. Entretantu, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva hateten, Nunsiatura hetan preokupasaun ho Papa Francisco nia kondisaun, tanba Papa sei hela iha Nunsiatura iha andár leten, entaun presiza elevadór ida hodi fasilita ninia movimentu. Ida-ne'e instala tiha ona fulan hirak liubá, horiseik hanesan formalmente, hanesan karik imi hatene, imi tuir, ida-ne'e loos duni, tanba Amu Papa ho ninia kondisaun ne'e, nia hela iha Nunsiatura ne'e iha andár leten, entaun nia labele sa'e, entaun Nunsiatura hetan preokupasaun ida ne'e liuhusi apoiu governu nian, i sei hetan tiha ona, simu tiha ona elevadór ida-ne'e atu apoiu Amu Papa ninia, hodi nia sa'e ba iha ninia kuartu. Entaun, nu'udar igreja lokál, la iha liafuan barak, la iha narsá, mas hakarak haraik an tomak, hakarak agradese ba apoiu governu ninian ne'ebé kontinuamente atu fasilita meius hotu-hotu. Hahú husi katedrál, ba to'o kampu aviasaun, ba to'o fatin misa ninian, maneiras oioin ne'ebé ita-nia governu, nonu governu konstitusionál, xefiadu husi ita-nia maun-boot Kay Rala Xanana Gusmão ne'e, hodi halo tal maneira atu vizita ida-ne'e bele sai duni vizita ida iha ne'ebé Vigáriu Kristu ninian bele hetan, bele hasoru malu ho sarani hotu-hotu, i bele hala'o didi'ak duni. Entaun ida-ne'e mak hodi uma kreda, hodi Konferénsia Episkopál Timorense nia naran, hakarak atu agradese ba iha domin, sakrifísiu tomak governu nian dezde janeiru mai to'o ne'e, hodi kria kondisoens hotu-hotu atu halo vizita ida-ne'e mellór posivel ba povu, no ba sarani, no ba Igreja Timor. Ida tan amu-nia mensajen ba peregrinu sira ne'ebé mak sei halo. Portantu, agradese ba nonu governu konstitusionál ba apoiu hotu, ho domin no sakrifísiu husi fulan Janeiru to'o agora, halo preparasaun kria kondisaun hotu ba vizita ida-ne'e. Líder Igreja Katólika Timor-Leste ne'e rekoñese, governu dasia ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ne'e halo maneira hotu, nune'e vizita ida-ne'e bele sai duni vizita ida ne'ebé Vigáriu Kristu nian bele hasoru malu ho sarani hotu. Enkuantu orsamentu ba sosa elevadór ne'e hamutuk dolar amerikanu 61.500. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.